Da ni wedi bod yn rhedeg ymgyrch ers dwy flynedd bellach i geisio cael bobl i sicrhau bod nhw'n clirio fyny ar ôl eu hanifeiliaid. Mae'r rhan fwyaf o bobl yn Sir Ddinbych yn gwneud hynny a da ni'n ddiolchgar iawn iddyn nhw. Ond mae yna gnewyllun o bobl sydd ddim yn gwneud ac y bobl yna da ni'n dargedu i sicrhau bod ni'n ceisio cael Sir Ddinbych efo strydoedd glanach a thaclusach. Wel, i fod yn onest, mae wedi bod yn digwydd ar hyd noes fi fod yn chwarae rygbi a swn i fwchan bach yma. Ac dy ddim yn neis bod wrthi'n ymarfer yr cae cyntaf ail dîm na trydydd tîm o sefyll fyny a cael baw ci yn chi. A dy ddim yn beth, dwi'n meddwl bod pobl yn dall faint o effaith mae'n gael ar y clwb, i fod yn onest efo chi. Mae'r gyrchymyn heddiw yn rhan o'r ymgyrch ehangach. Da ni wedi bod na ddysgu bobl i glirio fyny ar ôl i hanifeiliaid. Da ni wedi bod yn cymryd camau yn eu herbyn nhw drwy ddirwyon. Ond heddiw mae'r rheoliadau mae'n dod i'r rym, lle fi na arwyddion yn mynd i fyny ar draws y sir mewn amryw o gymunedau yn deud wrth bobl lle fedra nhw fynd â'u cŵn a lle na fedra nhw fynd â'u cŵn. Mae rhaid i bobl gymryd sylw o'r neges yma os yn bosib, ac os ydyn nhw, fydd o'n helpu ni i gael sicrhau bod Sir Ddinbych yn lanach. Dwi'n meddwl bod pobl yn gwrando, achos dwi'n meddwl bod nhw'n dall neu'n ymwybodol faint o risg ydy o. Dwi'n meddwl bod nhw'n dall bod plant yn gallu colli golwg ohono fo, neu rwy'n oedd fo oed i'n gallu colli golwg ohono fo. Mae gymaint afych ydy mewn baw cwn. Dwi'n meddwl bod pobl yn dall faint o effaith maen nhw'n gallu cael ar rwy'n. Dwi'n falch iawn bod nhw wedi dod i, bod nhw yn dechrau gwneud y beth efo'r peth oherwydd. Fel ni'n deud, mae'n blant y chwarae yma. Ac sy'n byd gwaith na gweld, fel gathon ni o blaen y hogan fach yn codi fyny ac faw ci yn ei gymshild. So, dydyn ni ddim yn rhywbeth dda ni fel clwb yn hoffi. A fwrach fysa fo'n rhywbeth fysa rieni'n gwrthod gadael i plant oedd yma i chwarae gwbl. A'n sicr ni dyna ni eisiau fel clwb. Wel, nes i gael ei taclo a wedyn ar ei gymshild fi fynd ar llawr. A wedyn nes i rhoi, wel, fi'n mynd i roi yn ôl mewn i fy ngheg, ond oedd yna baw ci arno fo. Pego fo fyny wrth gwrs, ac wel, cofio bydd yr effaith o baw ci i plant sy'n chwarae rygbi a sy'n neud sport ar y ceiau.